biru, ayo biru, biru. Daerah Jalan Bambu Kuning menuju Pemda Kabupaten Bogor. Kita lagi ada juga.
kondisi Jalan Tegar Beriman di hari Minggu tanggal 23 Agustus 2026. Seperti bintang-bintang hilang di telan malam, bagai harus melangkah pada jauh arah. Lepaskan ku dari saat kondisi. Bertepi saat kau tak di sini. Saat kau tak ada atau kau tak di sini, penjara sepi, menikmati sendiri. Tak terhitung waktu untuk melupakanmu. Aku tak pernah bisa, aku tak pernah bisa. Ini kondisi udah jam 10 lewat, cuman kendaraan masih ramai banget ya. Ini jembatan baru nih, jembatan penyeberangan. Seru juga ya naiknya. Keren sih, keren. Luar biasa emang bupati kita yang baru.
depan alun-alun Cirimekar, Cibinong. Kondisinya sepi banget. Sebelah kiri saya Polsek Cirimekar, Kecamatan Cibinong. Kita harus lewat sini nih. Soalnya di sana lagi ada acara. Iya.